Kuule, uuesti meil ei lindistanud, aga mis vahe on käsitööl näputööl? Käsitöö on see, kui sa... Oota. Väga umbes. Käsitöö on sellest, kui sa... Lased tüdrukud... Tanja. Ja näputöö on selles, et... Tüdrukud on... Vaata. Aga... Hävimisohus, loomse või hävimistohus, taime, mida sa teed? Hävimisohus, loom või? Sööb hävimisohus, taime, jah. Ma arvan, et ma praegs kui siin grillin veel ära paheks mõeldud. Teegi kõva, aga kui politsei murab kellegi ukse maha, mis teed? Või kes kelle kinni maksab? Kes mis kinni ei. Maksab? Ei, politsele ma ütleks niimoodi, et kes te olete, nemad ütlevad, nemad on politseist aina. Ja mina ütleks selle peale neile, et kuule, et tõmmake kõita, et tõmmake nõusid aina. Kui mina olen aina, et mina... Oota, mina on ja... Jaa. Oota, mina pidin püüdma kobrast või kaske? Jaa. Kobrast? Ei, kobrast, kobrast. Noh, mina püüan kobrast, aina. Ja... Oota, ma püüan kobra kinni, aina. Jaa. Kus sa arvust ma asun eba? Ma elan seal kuskil ka... Okei, aga kas tätoveerija töö läheb alati nahka või? Tätoveerija või? Ja kas tema töö läheb alati nahka? Olen tätoveeringus. Ah, okei, okay, okei. Okay. Aga kas ujudes, kuule, kas ujudes on võimalik igistada või? Kõik oleb ujuja stiilist. Ah, okei. Okay. Aga head pidu sulle. Aga näiteks tema on ja... Nii. Ütlen niimoodi, et... Tema on... Eitsi on talle kuregi tatoveeringu nägi. Aga mina tahan. Aga täna on väga head pidu sulle. Pärast illusioonis näeme. Illuks rõve koht. Ei ole, see on äge koht. Täiega. Haarsta ei oma preis. Haarsta on siin ka. Aga... Ma räägin, et mina teen tatoveeringu siin kaela peal on üks suur ja käib ja mööda selge läheb järjest väiksemaks. Väga kõva, aga täna väga. Nägemist! Toi.